Pakiadunan ding makatuki at ding karelang familia. Angel and Ines Cosum, Roel and Carmen Bautista, Reynaldo Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apinwar and family, Ayar and Kate Dabu and family, Chel and Migo Laquindanum and family, Chelo and Venice Laquindanum, Yoli Tayag and family, Jacqueline Bautista, Peter Kayanan, Conrado and Eufrasiana Mariano, Elisa Mariano, Lizalyn and Gelson Pasano, Maria Manuela and Vic Sarsagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Venice Bermudo, Wei Midel Jenna Wilson, Ashley Mikey L. Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Jan Marini, Alfredo Kayanan Jr., Teddy Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ashley and Lee Gonzalez, Kay and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chai Carreon, Noli Lagman, Christopher Dungco, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Rosario Edgardo Edwin, Roel Renato Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marucut, Marilu Abuda, Manlutak Medina and Polintan family, Cecil Manlutak, Ervin Ross, Aris Ocampo, Cristino Ocampo, Denbert Pinlac, Perdy Lusung, Noli Lagman, Christopher Dungco, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Emerito and Zenaida David, Shane and Kevin Manabat, Emerson and Ken May David, Erica Zamar David, Zion and Marco Manabat, Lorenzo Enrico Lopez, Lara Elisa Lopez, Aqua Lux Water Filling Station, Sarmiento family, Hill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel, Glenn, Marie and Marie Ledesma, Jill, Kevin and Martha Cielo de los Santos, Shane Torres, Nasli Mariel, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent and Jack Morales, Corazon Suzette Fernando, Ilornes and Bianci and Bianca de los Santos, Hurley Castro. Birthday, Juanita Hinco, Frida Canlas, Cecilia Hinco. Safe travel, Nida Cardenas, Agnes and Mika Valencia. Kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sandra Gilas, Francelin Giras, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Merlin Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Diacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion and Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangira Giles, Joshua Angeles, Chai and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jerome McDonald, Brian Brendam, Kobe Cart Manlutak, Rico Besley Chen Chen Dueñas, BJ Fatima Dolly Martin Sofia, Banji Manlutak, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonas Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Jesen Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lai Nicole and Kyle Ocampo, Roel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Martin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Juan Luis Mangahas, Sol Yap and family. Kapaldanan, Ines Gosum, Norma Hueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Teddy Macalino, Elri Claire Malit, Rosita Malit, Josie Hinco, Ferdy Ustimbaste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Maria Lucia Mina Felix, Cecil Manlutak, Ching Kaburata, Marcelino Lagman, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Ramon and Tess, Girly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Consolacion David, Ireneo Canlas, Bianca Luis Valencia. Kaladua, Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon Lauriana, Felino Salome, Jose Tungol Jr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Junita Uy, Cabe Lorenzo, Iluminada, Corazon, Percy, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castro, Castor, Maribel, Elfidio, Agapita, Maria Lucia, Ricardo Sr., Fortunata, Tomas, Benedicto, Arseni, Maria, Epifanio Inco, Albert Torres, Arsenio, Maria Cruz, Janet Hinco, Felix, Virginia Cuenco, Ricardo, Eduardo, Domingo, Marcelina, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Aurea, Juanita, Corazon, Lucia, Nestor, Ernesto, Simeon, Maria, Godofredo, Getulio, Lucena, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalin, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Rodolfo, Ramier, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence Cameron, Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Jericho, Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Meliano, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Valenciana, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Lolita Tantenco, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Benita Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Eustaquio, Felicitas Roques, Leonardo Malutak, Des Guanlao, Francis Oselito Manakmul, Jennifer, Randy, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Oselito Castro, Conrado Maglalang, Coralina Santiago, Edna Garcia, Judy Gosum, Resting, Carding, Berting, Rosario, Maria, Timong, Oscar, Alistar, Sunrise, Homie Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucena, Eduardo Calma Senior, Carlos, Nina Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Edelberto, Gisioco, Jose Boy Between, Joan, Claire Lan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Marvin, Dalugdugan, Tessita David, Maria Tayag, Vicente Ocampo, Joseph Angeles, Norma Rose, Luz Teodoro, Miguel Ernesto Alfonso, Medario de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina, Elena, Janet Inco, Avelia, Galura, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Joaquin Senior and Junior, Juanita, Dolores, Jesus, Cornelio, Seria, Monia, Eddie Yap, Noli Salvador, Jesus Soriano, Joseph Rodriguez, Raul Mañalac, Hans Joran Otto Brandel, Hendrik Gontenbos, Claudia Mariano, Escolastica Hinco, Jesus Emerenciana Torres, Miguel Maria Sicat, Jose Apolonia Hinco, Among Damaso Hinco, Juliana Corazon Sicat, Philip Vincent, Marciano, Macario, Felipe, Paulina, Edipleda, Mariel Gasa, Maria Sel Gasa, Jose Beatriz Ocampo, Veronica Cruz, Consolacion Manalos, Maximo, Petronilo, Manuel, John, Gil, Antonio, Roberto, Honorio, Domingo, Jose, Aurora Nuki, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino, Rey, Ronnie, Bidang, Simona, Corazon, Osang, Lazaro, Baroro, Jose Mariano, Celina Barag, Fulgencio, Clarita Gosum, Juancho Quiros. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan pu kareng kakasal, i Harold Howard ning Cabuyao, Laguna, kasal ya kang Macren Giao ning San Miguel, Betis, king April 26, 2025, ing kasal da king Saint Francis of Assisi Parish, Cabuyao, Laguna. I Donato T. Flores ning Santa Ursula, Betis, kasal ya kang Marites N. Layog ning Santa Ines, Betis, king May 24, 2025, ing kasal da king Immaculate Concepcion Parish, Guago, Pampanga. Nung atin pung balung kasangkanan ban e la mituluy deting kasal, pakisabi namu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. Kaladua pa pu, Leonardo Gozum, Dominica Benaventa, Arcelia Serrano, Laurentino Serrano, Noemi Gozum. Pakatipun tamu king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Kaniting kalima nang Domingo ning Kuaresma, damdaman taya king Ebanghelyo ing kuwentu na ning metung a babaing merakap kanung makipangalugud. At iti dela de king Ginu tamung Jesucristo, ban kanita atulan yang kamatayan, kapamilatan na ning pamamaronggang batu. At karing penandit, maralas mananabu tamu king malalam a pamanusga, potang akakit tala ring taung kasaman tamu. At karing penandit na e tamu akakit mu naman ing mismung kaynan at dewakan na ning kekatamung pangatau, king mipnung kababan lub a nyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Itamu ngan, aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat, uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, saupan mu kaming tuntun mipnung tula king lugud a kawangis king Anak mung bugtung. A pauli na ning lugud na king yatu, dinaun na ing sarili na anggaman king kamatayan. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Anti keni ing sasabian ning Ginu, a kanitang panaun a malambat nang milabas, ginawang metung a dalan busal ning dayat malat, metung a daklat busal ning maragul a danuman, at tinaid king parang ning labanan, karing karung pangyera, at karing sundalus a pakasake kabayu. Nanu pa ta ing metung a mayupayang ehersito karin la mengapase, kapilan man e na mibangun, mipdalang anting sulung mepudpud a pabelu. E na kailangan ganakan pa ing milabas, ni isipan la pa ring mengapalyaring minuna. Lawan yu, atin kung daraptan a bayu king kasalukuyan, o yan lalto na, e yu pa wari akakit. Wa, mibuklat kung dalan king disyerto, Papalto kung dakal a ilug karing ilang. Ding lasip a mangalyap parangalan da ku, ding dakal at ayup a avestruzes, uling paratang kung danum king disyerto, ilug busal na ning lugal a menablang. Bakeng dinan ainum ing kakung balen, ing kakung pinili, ing balen a inubug kung maging kaku, idalit na ing kapurian ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu, e mu nanu. Ikanta taya pu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu, e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu, e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu. Sasagakgak kami at magkanta king tula mi. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu, e mu nanu. Kanita ngarang sinabi ring bansang manakit, ing depat ning Ginu karela binang makapagmulala. Tune pin makapagmulala ing depat na para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu, e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, O Ginu, anting danum a babie ning uran karing mengalanging ilug. Detang menangis kabang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu, e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para kekatamu, tula tamu, e mu nanu. Mangaragul lang bage ding depat ning Ginu para Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karing Filipos. Paniwalan kung alang mapalyaring nanu pa mang bage a maigit pa mu sana ulaga kesa king alang kabas a kapakinabangan ning pamangilala ku kang Jesucristong Ginu ku. Alang-alang kaya, pibata ku ing pangabating ning sablang bage. Tuturing kung sukal ing sabla, libe ning akamtan ke sana i Cristo, at ba kung miyagum kaya. E ku na pagpilitan ing mipabanalan ku, king kapamilatan ning pamanupad ku king batas. Nune ing pagsikasuan ku, ya ing mipabanalan ku, king kapamilatan ning kasalpantayanan ku kang Cristo. Mangapabanalan a ibat king Dios, at manalumpakan king kasalpantayanan. Ala na kung aliwang buri nung ali akilala ke i Cristo, at damdaman kung tatalab kanaku ing upaya ning keyang pangasubling mebie, at ing pangarayakayanan ku karing keyang kasakitan. Ban nung abakasan ku ing keyang kamatayan, ayasan kung aku mismu malyari kung miyabe king pamanyubli rang mie ding mete. E king aku ikwa ku nang meging ganap, e ku pa ikwa ing tagumpe, nune kasalukuyan ku pang tatagal kaniti. Magnasang akwa ke ing premyu a telaga nang Cristo para kanaku, kanitang ikwa na ku. Asabi kung tapatan kekayu, kapatad ku, marayung-marayu king isipan ku ing aku migwagi na ku. Ing bukud a apipiku ku ngeni, yapin ing kakalingwan ku na ing milabas, at magkapilit kung susulung papunta king pakirasnan. Pakikwanan kung miras king kapupusan ning ligligan, para akamtan ke ing premyu a yayaus ning Dios, king kapamilatan nang Cristong Jesus. At iti alang aliwa, nune ing bie karin banua. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus tinaglus ya king bunduk da ring Olivo. Kabukasan, abak a maranun, migbalik ya king templu. Halus ding sablang tau mitipun la king arapan na. Inya linukluk ya at pigmulan nong tiru. Ding eskriba ampong Pariseo detang de karin ing metung a babaing arakap dang makipangalugud. Telakad de king arapan nang Jesus at king arapan da ring sablang taung tuturu na. "Maestro," ngada kang Jesus, "ing babaing ini merakap ya king aktung makipangalugud. At king batas, i Moises yuyutus na kekatamu, king ing babai anti keya sukat yang paten king pamamukul batu. Ngeni nanung asabi mu tungkul kaya? Sinabi ra iti bareng siluan i Jesus king pamagsalita na. Kanita manakit lang abintang da laban keya. Dapot i Jesus dinuku ya at migmula yang sinulat king gabun, kambe ning taliri na. Anti na ning e la patugut mangutang, i Jesus minatna yang matulid at ngana karela, "Ninuman kekayu ing alang depatan a pamikasala, ya na ing mumunang mipukul batu king babaing ini." Kaybat dinuku yang pasibayu at sinulat king gabun. Inyang dimdam da ing sinabi na, ila ngan meko la tunggal-tunggal. Mumuna la retang makidad na, angga king melakwan yang dili i Jesus ampon ing babaing makatalakad pa karin. Minatna ya i Jesus at ngana keya, "Babaye, nu la karin? Alang mitagan metung man ban mamarusa keka?" "Ala pu, Ginu," nganang mekibat. Nung makanyan, nganang Jesus, "Aku man, e ra ka atulan. Malyari na kang mako, dapot e na ka mikakasalang pasibayu." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Nung alimbawa, dinan da kayung batung mabie ngeni, kaninu ye pu mumunang ipukul ing batung a ita? King kabit ning asawa mu? Ketang taung e pa memayad king utang na keka? Itang taung menyira keka? Kaninu ye pu ipukul? King bayo mu? O king katuangan mu? O ninu pu kekayu keni ing ala pang bitasang kasalanan a gewa? Atin pu? Hello? Pala ku matudtud na ko pu. Atin pu? Ala. Minsan, mipagkwentu kami ning metung a kapatad a pari, at kaybat atin yang akwentu tungkul king karanasan na king metung nang parokyanu. Ngana kanaku, atin kung parokyanu, ngana, istung sisimba ya, datang ya pane yang late. At potang mako ya, kayari nang mekinabang, e pa man meyari ing misa, mamako ne, ngana. Balang Domingo akakit ke uling pane yang atyu king dulu, at istung atyu ka king arap siguradu meng apansinan. Datang ya, ume na kung mamasang ebanghelyu. At potang mako ya, e ke pa man aibie ing tauling bendisyun, ngana. Neng kai mabubusit ku ing tau ngeni, nanu kayang pagkabalahan na, ngana. Minsan, ining pari mig-jogging yang maranun. At king pamaglakad na kanu, akasaganan ne itang babaing amanwa na, magdala yang Downy. At kabang kayarap ne, kitnan ne, "Che," ngana, "obat pu pane kayung mali-late?" "Mag-obra ko pu," ngana. Kaybat ing babai dinuku ya, at saka ya mekibat, ngana, "Among, pasensya na kayu pu nung e ku agad daratang. Ing tutu na pu nini, atyu ku mu king bale. Oneng marine ku mu karing taung sisimba, potang munta na ku king pisamban." "Bakit?" ngana nining pari. "Kasi pu, megobra ku king club kanita. At istung akakit da kung sisimba ring tau, ding kasiping kung bale ampong kabaryu ku, agyang e da sabian," ngana, Ing lawe da kanaku babaing bayaran. Anggang ngeni ing lawe da pa murin kanaku babaing lubas at babastusan. Iti pauli na ning kanakung milabas a kabiayan. Anya ing gagawan ku pu, ngana, e na ku mu agad daratang king misa, bang kanita e la mikasala. At agad na kung mako, bang kanita e da na ku akit pasibayu pa. O yan ing maragul kung pagsisian king bie ku, ngana. Anyang damdaman na kanu ning pari ing kuwentu na ning babai, kanita na mas antindian ing sitwasyun ampo pang sangkan obat makanyan ya gagawan. Anyang mayari na kaming misabi, nganang migsalita nitang pari kanaku, "Balu mu, Neng Kaye, e tamu man balu, pero huhusgan ta la ring dakal. At potang abalu tamu ing sangkan da, Neng Kaye, e ta la man saupan, kabud ta la mu lakwan." King kekatamung ebanghelyu ngeni, oyni ing malilyari king Ginu. At nung lawen ye ing kuwentu na ning ebanghelyu, itang babaing arakap dang makipangalugud kanu, at ume dang paten kapamilatan na ning pamamukul batu, atin aduang panlalawe ing pwede tamung gamitan. Ing mumunang panlalawe, yapin ya ing panlalawe da ring Pariseo ampo pang eskriba. Ide ning Pariseo ampong eskribang kalaban na ning Ginu, akakit de ing babaing mekipangalugud anting babaing alang kwenta, babaing mipnu king pamikasala, babaing dapat e dinan pamipaulaga, babaing dapat paten pauli na ning e pamamintu king batas nang Moises a tutukyan da. At nung lalawen taya ing panlalawe da ring Pariseo ampo pang eskriba, manibatan la at manalumpakan king batas a sasabian na ning matuang tipan king libru na ning Levitiko ampo pang Deuteronomio, Deuteronomy. Ing istung merakap ya kanu ing babai ampo ing lalaki makipangalugud king aktu, kailangan lang paten kapamilatan na ning pamamasibas batu. Dapot nung e yu apansinan, pagtakan tamu, obat ing babai ya mu ing dela da? Nukarin ya itang lalaki? Dapat ilang adua, dapat sabe la, dapat atyu lang pareu king aktu na ning pamakamate ra karela. Uling pareu lang mikasala king ausan dang pamipangalugud king batas nang Moises. At ngeni akit tamu na reting Pariseo ampo pang eskriba, paralan da ita bang kanita arakap de ing Ginu. Manakit lang sangkan nung makananu deng busbusan, nung makananu deng ipasukul, and then eventually nung makananu deng papate ing Ginu tamung Jesucristo. Anya apansinan yu, manibat anyang milabasan a aldo, angga na karing daratang pang aldo kanyan, ding kuwentu na ning ebanghelyu, deting kalaban na ning Ginu, ala lang aliwang gagawan nune manintun busbus ampong sangkan, bang kanita apapate de ing Dios. And eventually, that what will happen king banal a parminggu, ing pamailasa kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo. King panlalawe da ring Pariseo, ala yang ulaga, ala yang kwenta, makasalanan ya. Dapot ing kaduang panlalawe pwede tamung gamitan king ebanghelyung ayni, yapin ya ing panlalawe na naman ning Ginu. Nung pansinan ye ing Ginu, e nya mu kabud petawaran. Kalupa na ning paragi kung sasabian, God is merciful, kind, and gentle. But let us not forget that God is also just. Makatuliran ya. Wa, maganaka ya, malugud ya, mapamatawad ya. Pero e tamu kakalingwan na ing Dios makatuliran ya. He is just. mamye yang hustisya. Anya pin ketang aktu, anyang idala de kaya, nanu ing sinabi na ning Ginu? E na naman sinabing pabren ye. E ne man mikasala ya, nanu ing sinabi na? Nung ninuman kekayu ing alang depat pamikasala, ya ing mumunang diling mamukul batu. Uling ing Dios king panlalawe na, ing babaing ayni mangailangan yang lugud, mangailangan yang pamipaulaga, mangailangan yang respetu, at mangailangan yang kapanupayan. Manintun yang taung pwedeng makaintindi king pagdalanan na. Pero e wari maralas itamu king bie ing panlalawe gagamitan tamu, yapin ya ing panlalawe da ring Pariseo ampong eskriba. O te yu pu lawen, e me lalapitan yan, pota apikut na ka naman. Aring perang gagamitan na niyan, ibat la ngan king panako. Ala yang modu ing anak a yan. Ing anak a yan nya mikwalta ya, mekiasawa yang matua, at kaybat kayari neng akua ing green card na, likwan ne, tinuki ya king aliwang lalaki. Sometimes it is so easy for us to judge people without knowing their situation. It is easy to judge people without even understanding their own reason. At oyni ing mayap a balita mekad kekatamu ngeni. Pakibaluan bayu husgan, intindian at saupan, e ta la mu sana kabud lalakwan. O ita ing aktung gewa da reting tau ring makatua na ning balen. Anyang abalu da mekad ing sangkan na nitang babaing merakap king aktu na ning pamakipangalugud, they were in awe. Anya pala mekipangalugud ya kasin makanyan. Ngeni ku antindian ing sangkan, obat pane yang malungkut, kasi mangailangan yang lugud. At anyang abalu da ing sangkan na, kanita la ditak-ditak meko. Akakit dang mangailangan ya, pero likwan de. E yan ing sangkan ya isipan ku obat ing babai mekipangalugud ya, bang kanita atin yang pamangan, atin yang tuknangan, atin munye pamipaulaga kaya. Let us not judge people based on what we see and hear from them. Let us try to understand them. And when we already know the reason, do not only leave them, always help them. Always help them. Kanita ing kapanyausan anting Kristianu, e ya mu mananabu king panlalawe da ring Pariseo, nune mananabu ya king lalam na ning kayausan na ning kekatamung pamakipagkapwa tau. Pakibaluan bayu husgan, antabayanan at saupan, e ta la mu kabud lalakwan. Uling e ta naman balu nung nanu ing bage karelang gilutan, ing karelang likwan, ba da mung kaulan ing makarine karanasan. To end, anya kanung bayu la mikawani nitang parokyanu na ampo pa ining pari nganang migsalita nitang babaye. Nung atin ku mu pung aliwang obra, bang kanita apayari ko ring anak ku, manibat anyang mete ya ing asawa ku, Among, e ku luban ing marinat at makalako dignidad a kabiayan ku. If I will be given the chance, I will not do it anymore. Balu ku atin kayu ring karanasan a makanyan. If you will only be given the chance, you will not do it anymore. Pakibaluan bayu husgan, sopan na tang tabayanan, e ta la ku kabud lalakuan. Amen. Talakad tamu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kanu nang Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli lang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Dios ing ibalik na katamu ampon ding sablang tau king kabulasan ning katawan, kaladua ampon espiritu, kabang lalapit tala keya reting kayaduanan. At karing balang panalangin nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king balayan ning Dios king mabilug a yatu, ampon para karing kulang kasalpantayanan ampon kapanaligan king Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing tadalan upaya babo ring aliwa, ampon para karing gagamit pamanyilipit ban manatili la mu king upaya, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing magsadyang pabinyag ampong matanggap king banal a kapulungan, ampon para karing katekista, tegawan ampong pamilya ra, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang maina ampong alang upaya king lipunan, lalung-lalu na ring miyunyung king drugs, alak ampong sugal, at aliwa pang bisyu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatamung makatipun keti, ampon para karing magdulap makakilala kang Jesucristo, kareting aldo ning panaun ning Kuaresma, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang meyangu bie, ampon para karing manenaya king pangasubling mebie ibat karing mete, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios, maulala ring makapagmulalang bage gewa mu para king balayan mung Israel, kareting mengalabasan a panaun. Kambe ra ipanigapu mi king alang angga ampong mapamakalulu mung lugud, ing gawa ka mu naman makapagmulalang bage para kekami king aldo iti, ampon karing balang aldo, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at king mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a lubus mayupaya, pakiramdaman mu kami, at ipagkalub mu sana king ikaming talasuyu mu, a birian mung miyaktanganan king sala ning kasalpantayanan kang Kristo, ing luminis kami king grasyang bubunga na niting sakripisyu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iitas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Ba mu lang ibayu kalinisan a pusu ring anak mu, meyapan mu ing tinuldung panaun a makabukud, ban kanita king panaun a yan, iwaksi ra karing pusu ra ing marok a kayuyungyungan. At supilan da ing milalung lugud karing bage lilipas. Kanita lalu rang abalung pakamalan ampong pagkapilitan ding makasaup king pangakabus da. Uli nita, kambe ding sablang anghel ampon banal, ikami ngan parangalan da ka alang tuknang at ngami ngan ngening pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, king itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi. Ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, i Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun ban makisanmetung kaniting bangkete na ning sakrifisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu na ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan na ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu ngan sana, angga king bie alang angga. Amen. Mapilan a kapabaluan mu pu, kalupa na ning asabi ming aduang Apung Jose, la nyang milabasan a Domingo, ing Domingong ayni mika-special collection tamu para pu ketang PPCRV o ing kekatamung ketawan para king mapayapa, tahimik, ampong maayus a eleksyon. At pasibayu, managkat kami karetang bisa makiabe antimong volunteers kaniting mesabing organisasyon king PPCRV, bang kanita magbante king kaayusan ampo pang katahimikan ning daratang a halalan 2025. Ing kadwa, king pung daratang a Domingo, Sabadu ampong Domingo, ala tamu pung misa karing baryu, uling pagmasusyan ta ne ing Domingo na ning pamailasan na ning Ginu tamung Jesucristo, o ing ausan tamung Palm Sunday, Domingo na ning Palaspas. Ing pung kekatamung misa keni king parokya, ing mumunang misa, magumpisa yang alas 4:30 na ning galing aldo. At ing mumunang dake, ing pamamindisyon karing palaspas, maganap ya pu karin king San Juan Bautista. Anya pin pu kayari, ing mumunang dake king San Juan Bautista, magprosesyon tamu papunta keni king tennis court. Bang kanita gampanan taya ing kaduang dake, ing liturhiya na ning Eukaristia. King daratang a Domingo, agkatan da kayu pung mandalang palaspas at makisanmetung king kapagmasusyan. Kadua, ing misa tamu pu, alas 4:30 ning galing aldo, alas 9 ning abak, ampo pang alas 5:30 na ning gatpanapun. So, ala tamu pung misa karing baryu, muli tangan pu keni king kekatamung parokya. Katlu, pasibayu agkatan da kayung kumapu kareting booklet, ban kanita makataluki kayu karing mialiwang aktibidadis, oras da ring kapagmasusyan, ampo pa ding mialiwang liturhiya kaniting daratang a banal a paruminggu. At e ya naman pu sana kakalingwan lalawan itang kekatamung tarpaulin ketang lual, bang kanita e kayu pu malilitu, uling atin pung pamibayu kanyan karing oras na ning balang kapagmasusyan. Kapat pu, karing daratang a paruminggu, ampo pa king Domingo na ning pamanyubling mebie, atin tamu pung misa itang Lunis na nitang Easter Monday. Itang Lunis, Martis, itang ausan tamung Oktaba, atin tamu pung misa magumpisang Lunis anggang Domingo. Katataulian pu, king daratang a April 23, maganap ing kekatamung pamagkumpil, alas 8 na ning abak. Kareta pung tatagal ban magpalista kareting papakumpil dang anak, panupaya yu pu, e mi na la pwedeng tanggapan, uling meyari na ing pamagpalista. Ring anak atyu na la king orientation ampo pang pamagseminar da kanyan nung nanu pu ing karelang gawan king aldo na ning kumpil. Uling memie ta na pung pabulan a palugit, bang kanita tipunan yu la ring dokumentu, ampo pang palista yu la ring anak yu. Anya nung atin pung tatagal king tutuking kumpilan, karin na kayu mu pu makapagpalista kanyan. Dakal a salamat pu kekayu ngan sablang sasaup at alang sawang susuporta karing mialiwang programa at aktibidadis ning kekatamung parokya. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya ing katawan ampon daya nang Kristo, ipanigapu mi keka, ing manatili kami sanang tune nang galame ning katawan nang Kristo keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakibaluan bayu husgan, sopan ampon antabayanan, at e ta la mu kabud lalakwan. Kekayu pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting misa, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.